নমস্কার। আপনার নাম কি? আমার নাম অভিনব পোদ্দার। ঘর পাইছেন নি? কোনটা এটা? খুব সুন্দর হয়েছে। আর কি দরকার আপনার? কিষাণ ভাতা পাইতেছেন, ঘর পাইছেন, রেশন পাইতেছেন। এই উপনির্বাচনের মধ্যে মানুষের কি মেসেজ দিবেন? আপনি যে পাইছেন, আপনি সবকিছু পাইছেন, মানুষকে কি বুঝাইবেন? এই মানিক সরকার এগিয়ে এই বিধানসভা কেন্দ্র পাঁচবারের এমএলএ বানাইছেন আপনারা, পাঁচবারের মধ্যে একটা ঘর দিল না, গরিবরে গরিব বানাই। ভালো করে দিবেন আমরা। ভারত মাতা কি জয়! ভারত মাতা কি জয়! বিজেপি জিন্দাবাদ! নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ! ডক্টর মানিক জিন্দাবাদ! রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ! রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ! প্রতিভা ভৌমিক জিন্দাবাদ! বিন্দু দেববর্মা জিন্দাবাদ! বিকাশ দেববর্মা জিন্দাবাদ! আশীর্বাদ করবেন। হ্যাঁ। মন্ত্রী, বিন্দু দেবনাথ দিবেন একদম জায়গা পদ্ম ফুলে। স্নান টান করে সেরা দুর্গা নামে। অসুস্থ। ইলেকশনের পরে এখন এই ইলেকশনের code of conduct লাগু আছে। ইলেকশনের মধ্যে কোনো কিছু করতে পারবো না, সরকারের সুযোগ সুবিধা। করোনা। করোনা 3 বছর কি করবো? 3 বছরের মধ্যে কি করে? তবে তো করছি না। মোটামুটি কম করছে না। কম করছে। আমরা এই বারের লাগি চিন্তা, 100% গ্যারান্টি। কিন্তু কোনো বারের লাগি সমস্যা আছে, তারা কইছে। Joto media rokno hambai, sob media rokno dhonnobad. Ajke amra ei Dhanpur Bidhan Sabhar moddhe 4 number vote Anandapur gram. এখানে আমরা মানে door to door সম্পর্ক, জনসম্পর্ক করছি। আগামী 5 তারিখ নির্বাচন হবে। এই উপনির্বাচনে আমাদের বিন্দু দেবনাথ, এই শুধু সময়ের অপেক্ষা, পাস তো হবেই, কিন্তু আমরা চাইছি আরও বিপুল ভোটে এই সিপিএম এর এই যে বাজেয়াপ্ত করার জন্য আমরা door to door করছি। তাই আগামী 5 তারিখ নির্বাচন, এই নির্বাচনে আমাদের এই ধনপুরের সমস্ত আমাদের জনসাধারণ ওরা বলছে যে সিপিএমকে আর দেব না, আর দেব না, আর দেব না। কারণ সিপিএম বিগত এই ধনপুরের মধ্যে আমাদের মানিক সরকার এখানের মুখ্যমন্ত্রী, উনি আমাদের জন্য এখানে জনসাধারণ জন্য পাবলিক জন্য কিছু করে নেই। আমাদের সরকার আসার পরে 35 বছর সিপিএম থাকাকালেও কোনো কিছু করে নেই, বিশেষ করে আমাদের জনজাতিরার জন্য। জনজাতিরা যেখানে জনজাতি ভোট, সেখানে রাস্তা নেই, জল নেই, ঘর নেই, লেখাপড়ার ব্যবস্থা করার নেই। মানে এত বঞ্চিত করেছে আমাদের জনজাতিদেরকে, বহুত মানে আমাদের জনজাতিকে অশিক্ষিত করেছে, না রাস্তা আছে, না জল আছে, আমাদের জনজাতির বহুত বঞ্চিত। তার জন্যই জনজাতিরা এবার মানে আজ্ঞা করেছে, মানে তারা প্রতিজ্ঞা করেছে এবার সিপিএমদেরকে একটি ভোট দেব না বলে। কারণ পুরা বঞ্চিত জনজাতিরা সরল সোজা মানুষ, তার জন্যই ঠকিয়ে আমাদেরকে এই 35 বছর আমাদেরকে রাজত্ব করেছে। আর সিপিএমকে ভোট দেব না বলে প্রতিজ্ঞা করেছে। তাই আমি সমস্ত এই ধনপুরের যারা মথা আমার ভাইরা আছে, সিপিএমের যারা ভাইরা আছে, ওরা নিজের মূল্যবান ভোটটুকু আপনারা বিফলে দেবেন না। মানে সিপিএমরে দেওয়া মানে এটা আর কোনো কাজে লাগবে না, সিপিএমে ভোট দেওয়া মানে এটা আর কোনো কিছু লাগবে না। তার জন্য আর সিপিএমকে না, আমার এই ধনপুরের ভবিষ্যৎ করতে হবে, আমাদের এইখানের পাবলিকের করতে হবে। 5 নম্বর বুথ, 4 নম্বর বুথের এই যারা পাবলিক আছে, এটার জন্য করতে হবে, রাস্তাঘাট করতে হবে, জলের ব্যবস্থা করতে হবে। তার জন্য আগামী 5 তারিখ বিন্দু দেবনাথকে বিপুল ভোটে, বিপুল মানে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত পদ্ম ফুলে একদম দিয়ে 8 তারিখ রেজাল্টের মধ্যে আমরা সবাই বিজয় উৎসব করব, আনন্দ করব। ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! Tini Dhanpurni bisingo, 23 Dhanpurni bisingo klaijak 4 number booth, Mongolpodo Para, Mohanpurni ganao ekdom road kinaro. Oro chini bororok, bishesh khe chini bukung bararok bai tei chini bongni dopha bai chini dopha milijak. Ei 35 bosoro mwswng Mohanpur ganao se Melaghor ganao chini bororok tabukbo lamani bagwi chwngno salaio, "Sir, lama kwrwi, lama marinai, twi kwrwi, twi marinai, current kwrwi, current marinai," hinwi sao. 25 bosor o jagani mukhyamantri ei Manik Sarkar uron jitijak. Ang mone khaikha agi, ang kono dino phaiyakho o Dhanpuro, Kintu ang mone khaikha je Donpur jotoni sai sresto Donpur wngnai hwnwi, kintu phai nuk phaimani jotono ukolok klaijak Donpur. Karon chini bororok machaya, manungya, lama kwrwi, twi kwrwi, tao porjonto. Bwskango ang ei je 11 number booth o thangjak, thangmani chini bororokni tao porjonto ration card kwrwi, PRTC kwrwi, citizenship kwrwi, SC card kwrwi, kwrwi mane kwrwi, bigra mane bigra, bigra mane bigra. Tar mane chini bororokno thokokha. Are ang tini potrika khulok naimani, tini nogo chini Jiten Babu ani bugui complain khaio. Tamo complain, mane Bikash Debbarma sara Donpur guriwi bole ang chini bororokno thokokna nai tongo. Ha? Ang sana naio Jiten Babuno, norok mwswk din rajotto khaimani, 35 bosor norok rei rajotto khaimani, chini bororok bwswk thokokno norok sari. Chini bororokno bwswk thokokha, ta thokok sidi norok, chini bororokno. Chini bororok sorol suja manwi norok jebhabe thokok chini bororokno. Machaya, manungya, nok kwrwi, huk kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwi, sikkani bebosta kwrwi. Ani kamio sao, ani kamio 200 takani binimoyo nongni amolo bwsa ma phalnani badhyo wngkha bohogo mai kwrwini bagwi. Chini BJP phaimani pore kuno borok saimanya je mai machaya thwiyo hwnwi. Mai machayani bagwi borok phalo hwnwi saimanglak. Kintu norokni amolo ang challenge khai sao, 200 takani binimoyo bwsa phalkha ani paro, ani paro. Magna mairung chari tong tabuk. Ha? Tabuk borok PM Kisan bata mano, ration free mano, ha? Joto sujug subida mano, nok mano, twi bo jol mission, ha? Ghar ghar jal, nal, har har ghar, ghar ghar jal choli tongo chini borok. Aboni bagwino jara CPM khainai takhuk takbo bujiya tongnai, jara Tipra Motha rok nongno ang salute do. Karon agami Bidhan Sabha uponirbachono norokni je pobitro vote, norokni mulyoban vote, CPM no vote riyawi tei chwng bhul khaiya hwnwi swmai tangwi CPM no jang bidai rwnani bagwi. Ekta vote phano ta ridi, nongni mulyoban vote no, karon nongni vote jodi no CPM no kaisa vote thangkha manano nini bobisot, chini bobisot, chini Tiprasani bobisot kwmanai. Aboni bagwino CPM chwng tai khailiya. CPM khailiya chwng, jara Tiprasa rok CPM no bisas khaiya. Chini Jiten Babu ST seat to bacha ba nwng. ST seat bacha belai. Chini Tiprasa rok no bo bisas khaimaliya. Bo bacha boro bacha ba. Sabroom o thangwi bachayo. General seat o bachayo bo. Chini Tiprasa no bisas khaimaliya. Chini Tiprasa no norok zero khaikha mane khaikha. Tei jibono CPM no kebo Tiprasa rok CPM khaiya. Tiprasa no vote riya. Norok muitu narwk de CPM tei o ha saka phailiya. Hambai. Sir, o Donpuro koita voting center tong? Ei, 59 ta vote center tong. Sir, 59 ta vote center ni bisingo norok tabuk jora koita vote center cover khaikha? Ani thani jotono cover khaijak. Ang jonojati, ang norok saimano, norok bisingtwi ang sana naio. Ang chini jonojati state ni president, tei o Tripura rajyoni bukung bararokni bo Tiprasa hamkrai montri. Aboni bagwino ano o Donpur plus Boxanagar jekhane chini jonojati vote center tongmani, chini motamuti 16-17 ta vote tongo, chini ei Tiprasa vote, chini vote center o ano daityo rijak. Ang motamuti joto jagano cover khai tongo, nogo nogo thang tongo, suk dukhu nai tongo. Aboni bagwi ani mokol muktwi kwlaio. Thanai koyek din swkang norokni bisingtwi ang 2-3 din swkang kaisa chini takhuk CPM ni chairman, dirgo dino chairman, bini nogo thangnani jaijor se kwrwi. Mane lama thangnani nok, lama thangnani lama kwrwi. Bini bwsla tabuk Chennai o bisma baijak. O jaijor kwlaiwi, bini nogo thangnani jaijor ni kwlaiwi, jaijor bai thangwi bini bwsla tabuk Chennai o chikitsa khai tongo. Bo dukho nangjagwi CPM no yakarwi tata bye bye hinwi phaikha. Karon bo saimano ekmatro chwngno lama ri mannai, current ri mannai, ration card ri mannai, PRTC ri mannai, chwngno suroksa rinai, tin Tiprasa rokno kaham khainai hinkhe ekmatro BJP. Aboni bagwino bo Tripura CPM no yakarwi tata bye bye hinwi bwskango anthani logi join khaikha. Norok bisingtwi teibo ang sao, Tiprasa rokno mukti rina khe ekmatro BJP si arasa. Tei kebo mukti rina. Sir, lukurokni feedback bahai manwi tong tong? Lukurokni feedback kaham man tongo. Norokni bisingtwi ang sao, chwng je 2023 o chwng vote mankha, moni sai double, double, tin double bisi manna. Hambai.